To zwykły, niezbyt ładny banan. Jednak brzydota ta skrywa w sobie smakostan nieba. Mój język oszalał! Marlenka! Zrywaj się stamtąd, pajacu! Co? Co? No uciekajże stamtąd jak najszybciej! Coś mam z uchem! Co? Uciekaj! To naprawdę dobre. No raczej. Banany wszystkie poznikały. A, że ich nie ma? O nie, niedobrze, niedobrze. Spokojnie, jest luzik. I tak już nie miałem ochoty na nic więcej. Bada i Bing oszaleją z wściekłości, jak diabły. Rozedrą nas na makaron i ugotują z rosołem. Okej. Schowajmy się. I tak nas znajdą. No to może przebrać się za coś. Całkiem nieźle naśladuję generała z Kentucky. Hello, miła Indianko młoda. Kłaniam ci się w pasy. Jedziemy? Może tunelem trzeba by, chyba że promem, co? No nie żartuj. Romek jest w mieście i się nie odezwał. Dopadliście ją, tę bananową pożeraczkę. Dobra robota. No to ja będę już spadał. Ty, spadniesz jak pozwolimy. O, wszystko to twoja wina. Moja? Tak, twoja, a czyja niby? Marta, ja go zawsze obwiniam. Choć czasem Morica i jeszcze... A może te pingwiny? Pingwiny, nie żartuj. Jeśli chcesz wrobić pingwiny w te... Nie, spuść pingwiny. No to do Romka na przelakierkę. Zmień mnie za kołkiem. Mamy szczęście. To nieszczęście, lecz banan niebiański stał się ciałem, gdyż dziś jest środa. Dziękuję, bogowie kalendarza. Właśnie pora lunchu. Ty, a może oddamy je naszym gorylom, co? Wiesz, może pozwolą nam wrócić do zoo. Powiem tak, może tak zrobimy. Ale to i tak lekcja, że cudzych rzeczy się raczej nie bierze. Tak, zgadzam się. Niepotrzebnie im to zjadłaś. Ja? To przecież ty je! No, nasz wóz! To jej wina. Słuchaj, damy radę, znam warsztat. No wiesz, u Romana... Tak... Niech to będzie dla ciebie lekcją. Zawysokość! Co się stało? Na hopsalni nie da się hopsać. A, ktoś zrobił w niej dziurę. A któż czyni taką podłość komuś tak uwielbionemu jak ja? Morris! Ten z wąsami pod nosem to nie był on, tylko... Morris! Daj łapę! Przecież masz. Na relaks czas odpocznę sobie. Au! Na słońcu jest rzeczywiście znacznie mniej cienia. Wiesz? Czy twój ubezpieczyciel cię wykorzystuje? Nigdy się nie zastanawiałem. Mów. Gdybyś jakimś niewiarygodnym zrządzeniem losu istotnie wygrał, nagrodą będą szacunek i chwała. Te wasze nagrody to jakaś ściema. Jako wasz król i tak mam chwałę i szacunek w pakiecie. Zasady gry typu przejmij sztandar to kwintesencja prostoty. Ten, kto pierwszy przejmie to, cacko, wygrywa. Ha! Mam! A teraz bardzo popatrz.